Faut pas trembler, votre président est propre. J'ai dit et répété à plusieurs fois. Yeru ko mi laami, ko mi jiiɓaano hoore am. So yiɓe Naam. Alhaji Sellu. Haray mi hiwrike on fop tawo, lalandi si ko jawontere partiije mo, ala taw hara ko jawontere partiije mo, wono nandirɗon non, fii kañum te yewta ɗum hanke lan tanƴini tun, o yahiray on suivi vidéo amen on ton. Donc haray ko wakkilagol, inchallah, jusqu'à la victoire finale, en rekilata fii. Ɗaɓɓiti ko fenaande, ko fii hari goonga ala. En foolay. Nde satti wo hoyay. Si Allah hoyni, goɗɗo waawataa ko lutti kon fof. Ko e fenaande ɓe woni. Fenaande. Hiɗon anndi, wonaa e goonga. Wonaa ko Allah yiɗi yarli. Notre religion, nos religions, ko inni ko yo a teddin goonga, haalu goonga. Wala yaasi. Wala yaasi. S'il le faut. S'il le faut. Ko e ɗon wonɗen. Ɗen walde ka yaasi, kono en tabiti haalugol goonga. Bon, welataa e nannguɓe jogiiɓe fenaande, wonɓe huutorde fenaande. C'est vrai, mais nous sommes en accord avec notre conscience, nous sommes en accord avec Dieu. Donc, je vous remercie encore très sincèrement. Pourquoi nous sommes en conflit avec le CNRD ? Pourquoi ? Parce qu'il est important de le savoir. Haray mi hiwro ɓee ɗoo taw Jam Ɓooy Ba. Salut, salut mon frère, ça va ? Ko Mamzi Diallo, ça va mon frère ? An kadi haray mi hiwrike ma ɗoo, weltana moƴƴa moƴƴa no, on est ensemble jusqu'à la victoire finale. Ɗa anndi immanagol goonga, naamu kala. Donc, parce que hiɗen suti hannde ko fewndi kan ka leydi mo, haray non mi hiwrike on, onon atiiɓe arde ɓen ɗon, continue. De le rappeler, nous sommes contre les disparitions forcées, qu'on vienne kidnapper un citoyen et qu'il disparaisse définitivement. Foniké Mengué, Billo, Marouane, Sénégal. Vous avez vu ce que ça a coiffé. On a fermé les radios critiques en mettant donc en cause la liberté d'expression. Nous voulons que ceux qui sont victimes de disparition forcée soient libérés et que la presse soit libre, parce que dans la charte de la transition que la junte a élaborée, toutes ces libertés et les droits humains étaient correctement protégés dans le texte. Mais dans la pratique, les droits humains ne sont pas respectés. On a assassiné 66 jeunes qui tentaient de manifester. Aucune enquête, aucune justice. Leurs parents n'ont reçu aucune compassion de ceux qui sont chargés d'assurer la sécurité. Nous avons dit, on n'est pas d'accord avec ça. Nous sommes aussi pour le respect de la parole donnée et du serment. Lorsque librement vous jurez. Haray, bonsoir, Yakuba Ba Fall. Hola, bonsoir, ça va ? Est-ce que na Portugal ni, ne? Ok, Mamadou Fadia, Kaku Fadia Diallo. Haray, salut mon grand frère, tu es l'un des meilleurs, longue vie à vous. Un an, que Dieu vous protège. Amin ya Rabbi, Inch'Allah. Que Dieu réalise notre rêve de voir UFDG au pouvoir. Cellou Dalein Diallo, félicitations à toi. Merci beaucoup, frère. E message ma o weli la moƴƴa. Ɗa anndi, yimɓe ɓe, ɓe alaa faamude ko asina ɗo anno joni yiɓi ko laamiɗen. Donc, wakkiloɗen, saynde satti ko feere non ɓurata welde. Ɓee ɗo ɓe arɗo ɓe feni. Ɓe inni wo justice o wona e busol on. Ka, ɓe feni, ɓe inni justice o wona e busol on. Hannde ɓe yehi ɓe liɓoyi Alpha Condé ari, ɓe vérifie dossier ji Alaji Sellu ɗin. Ɓe yehi ɓe vérifie dossier ji galle ɗen kam, pardon. Ɓe yehi ɓe vérifie dossier ji galle ɗen. Ko honɗum ɓe tawi? Ɓe tawi ko correct. Galle ɗen na goɗɗo jeyi ɗe, na ñawlaaɗe, na wujjaaɗe, na waɗaaɗe. Ɓe inni yo Sellu no waawi wonde ko suudu makko hara problème fus alaa. Ka, ɓe inni mo waawi wonde ko suudu makko hara problème fus alaa. Ɓee ɗo ari ɗo, ko 24 heures ɓe kuno ɓe inni yo ɓe a yaltu. Ɓe landaaki présentugol papier, ɓe landaaki présentugol hay fus e muɗum. Ɓe yehi tun ɓe addi blindéji, weeti bim ɓe addi blindéji ton. Ka, ɓe yari ɓe fusi suudu Alhaji Sellu ndun. Galle darnaaɗe, labaaɗe, saahiiɗe tun ko haa ɗon. Fus ɓe Alhaji en waɗa. Ko feetere e bonki ɓe waɗiri ɗum, ngayngu tun e Allah. Ngayngu tun ɓe waɗiri ɗum ɗo. Mamadi Doumbouya, c'est un malhonnête. Je vous dis ça, Mamadi Doumbouya, c'est un malhonnête. Ousmane Gaoual, c'est un malhonnête. Bah Oury, c'est des marionnettes, c'est des marionnettes que vous voyez ici dans notre pays. Les faux dirigeants que vous voyez ici là, Regardez-moi ça. Ça, c'est quelle bêtise, ça? Ça, c'est une honte pour la junte militaire. Et je vois beaucoup de personnes qui disent : « Vive le général Mamadou. » Certains Peuls là-bas, certains conscients qui n'ont même pas de tête là-bas, ils vont dire que vive le général, vive le dictateur, vive le... Même le Sénégal a confirmé que Mamadi Doumbouya, c'est un boucher. C'est un boucher. Soyez prudents, mes frères et sœurs guinéens. Soyez prudents. Ouvrez vos esprits. Vous voyez pas le monde. Regardez-moi ça, les gens qui n'ont rien dans leur tête, ils vont dire que vive général Mamadi. Ça, c'est des dictateurs, ça. La transition doit terminer depuis 31 décembre. Le 31 décembre, le 31 décembre 2024. Et maintenant, le MATD, le ministre de l'administration du territoire dit, maintenant, même les enfants de 10 ans pourront aller se recenser. Un bébé de 10 ans, qu'est-ce qu'il connaît ? Lui, c'est un enfant. Ça, c'est une foutaise, ça. Des fois, je vais voir ce que l'autre là, le frère to là, qui sont au Canada, hara mo moni, mais il y a, ça, pourtant, il a raison. Il doit même insulter certains cadres là-bas, Peul. Il mérite d'insulter même certains cadres là-bas. Ils vont accuser pourquoi Alaji Cellou. Pourquoi Aliba ? Ils ont libéré maintenant lui, Dadis Camara. Vous avez oublié le bilan du 28 septembre 2009, plus de combien de morts ? Mais il a même l'ONU, ce qui est plus honte, attends, ko ɓuri hersinaade, encore une fois, ko ɓuri hersinaade ko tawata pays waɗa e loi maɓɓe on, ko tawata communauté internationale ma ɗum, ɗumanna ma, ɓe ara ɓe na, no on loi ma ɗo men tawata ma ka nder leydi ma. Ça, c'est une honte, ça. Ko no Guinéen ɓe jokki en ko hoore leydi men ɗo. Ko no ɓe jokki. Ɓe na ɗo vive le général Mamadi Doumbouya. C'est lui qui dit encore une fois, c'est vive le général Mamadi Doumbouya. Min mi bloqué mo ko content. On dartata la hannde kadi continue live. Devant la Cour suprême, devant l'opinion nationale, devant l'opinion internationale, que vous ne ferez pas ça, il faut vous... Ɗum ɗo, fii yo on faamu moƴƴa. Mamadi Doumbouya, le jour, le 5 septembre, dès qu'il a pris le serment, il a dit que ni lui, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections venir. Na ɗo o yewtuno. Maintenant, o ara ɗo inna, aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique. Parce qu'on a mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. On no fow yeggita ɗum non. O ara ɗo inna, je suis là pour le moment. Je suis là pour vous servir, pour vous servir, bien sûr. Parce que le moment venu, le pouvoir, je vous le remettrai. Dadis en ɗo fof kambuno ɗo inno, wo Dadis ko innuno, wo si tawi yimɓe ɓe jokki mo ittay teni on. Hannde non, o crime de masse ko ɓe woni waɗde ko nder leydi men. Est-ce que ɗum ɗo ko normal ni? Ça, c'est une honte pour la junte militaire. Ça, c'est une honte pour les sages de Fouta Djalo. Ça, c'est une honte. Qu'est-ce que vous faites dans notre pays ? Arrêtez ça. Ces Malgaches-là, écoutez notre président. C'est forcé de respecter votre parole et votre serment. Il faut que le monde respecte l'Afrique. Il faut que nous respections. Nous avons dit, nous sommes pour le respect de la charte de la transition que vous nous avez imposée. On dit non, ces gens-là, ils sont contre nous. Il faut détruire leur réputation et leur honneur, leur dignité. Il faut les arrêter. Voilà le conflit. Franchement, no yurmi haa feƴƴiti keerol. Ka leydi men ɗo, ko tawata a waawataa memminaade. A waawataa haalde goɗɗum. Eɓe jogiti tun pinka. Ɗee pinkaaje ɗe wonɗo yiide, ko ɗo Alpha Condé acci ɗe yehi. Ɓee ɗo non, ɓe holli ko doole ittata ɓe ɗo. Ɓe holli ko doole ittata ɓe ɗo ka. Ok, on verra qui est qui dans notre pays. Cette fois. Monsieur le secrétaire fédéral de l'UFDG de Dakar, mesdames et messieurs les membres de la nouvelle fédération et des organismes parallèles, mesdames et messieurs les secrétaires généraux et membres des sections du parti, militantes et militants de l'UFDG, je voudrais vous remercier tous pour être venus ce matin me saluer et me souhaiter Ramadan Moubarak. Mais avant, je devais féliciter le nouveau bureau fédéral et les organismes parallèles récemment mis en place à travers une élection démocratique. Je les félicite très sincèrement parce que assumer des responsabilités dans un parti politique, ce n'est pas facile. Il faut dépenser son temps, son argent, son énergie. Pas pour accompagner, comme a dit mon frère, mais pour conduire la lutte pour l'avènement dans notre pays d'une société juste, capable de garantir l'égalité des droits et des chances pour tous les fils du pays, capable de rendre possible l'exercice de toutes les libertés, liberté d'expression, liberté d'entreprendre, liberté de mouvement. Donc, je vous félicite, vous tous qui avez assumé des responsabilités, parce que ce n'est pas des avantages et des privilèges. Le parti est dans l'opposition. Il est attaqué, il est vilipendé, parce que nous avons un pouvoir en place, et il faut l'appeler. Pourquoi nous sommes en conflit avec le CNRD ? Pourquoi ? Parce qu'il est important de le savoir, de le rappeler. Nous sommes contre les disparitions forcées, qu'on vienne kidnapper un citoyen et qu'il disparaisse définitivement. Foniké Menguè, Billo, Marwan, Séméga. Vous avez vu ce que ça a coiffé ? On a fermé les radios critiques en mettant donc en cause la liberté d'expression. Nous voulons que ceux qui sont victimes de disparition forcée soient libérés et que la presse soit libre, parce que dans la charte de la transition que la junte a élaborée, toutes ces libertés et les droits humains étaient correctement protégés dans le texte. Mais dans la pratique, les droits humains ne sont pas respectés. On a assassiné 66 jeunes qui tentaient de manifester. Aucune enquête, aucune justice. Leurs parents n'ont reçu aucune compassion de ceux qui sont chargés d'assurer la sécurité. Nous avons dit, on n'est pas d'accord avec ça. Nous sommes aussi pour le respect de la parole donnée et du serment. Lorsque librement vous jurez devant la Cour suprême, devant l'opinion nationale, devant l'opinion internationale, que vous ne ferez pas ça, il faut vous efforcer de respecter votre parole et votre serment. C'est-à-dire que fii on faamu yewtere Alhaji Sellu nden, mi tokkitoy ɗo seeɗa yewtere maɓɓe nde ɓe yewti nden ɗo Dakar. E ɓe wi'i, officier jo, en tant que officier, so o ƴettii konngol, jamaa on ko jentan mo haa o lanna. Konngol discours mo waɗi ko jamaa on jentan mo haa o lanna. Kono hara kadi, discours ji ɗi watta ɗi, hara mo tende kadi yewtereeji ɗi wonni waɗde. Charte 31, charte makko Mamadi Doumbouya, wonaa goɗɗo winndani mo, wonaa min, wonaa Alhaji Sellu, wonaa gooto winndani mo. Ko kanko winndani hoore makko charte mo waɗi on. Ko ɗum o yalti. Jooni non, imaginez, si Mamadi Doumbouya o huɗoriiɗo ɗini, o inni o ittay la Guinée en retard, o ittay la Guinée e o sonjaangal justice. Ɓe l'instrumentalise jooni justice on, ɓe waɗi, ɓe jooɗi hannde kadi, ɓe jooɗi hoore justice, ɓe waɗde ko ɓe faala. Ka. Jooni non, si tawi o officier jo, o respectaali parole makko mo o ƴetti on, ko hombo ɗum habboyta ɗon yo aru respecta parole makko on? Ko hombo aroyta ɗo huuɗo si mo ƴettude laamu ngun hoolo ɗen? O ɗo ko yeeso Cour suprême o huuɗi, yeeso communauté internationale, yeeso anna Allah on fuu, yeeso population guinéen fuu. O inni o wonata candidat, ɓe wondi e mum ɓe wonata candidat. Jooni non, ɗum ɗo fow jamaa on ɓe yeggitii ɗum non. Iɓe ari, ɓe acciti on bilan on seytan, ɓe yimɓe huɗaaɓe, ɓe Allah itti barke mum non non. Ɗi yewtereeji maɓɓe ɗon fow, iɓe yeggiti ɗum non, iɓe arde ɓe cukko Alhaji Sellu fii Air Guinée. Ko tawata Alhaji Sellu o wini o anndaa fii dossier mum, hannde o anndaa o tawaaka hay ko nga jeeyete. Fof le kadi o détail ji ɗi fof no woodi. Mi anndaa ko ɗum hatta o ene réveillé en. Iɓe ara kadi ɓe critique kadi fii meɗen organise ɗum, meɗen waɗi ɗo cagnotte fii population guinéen fof kadi, na fii amen menen de, ko fii guinéen men waɗani on cagnotte. Si goɗɗo nanngaama, si CNRD nanngi goɗɗo hoore tooñe, famille makko on alaa, si tawi ko kanko wonno wallitaade famille makko ko ɓe ñaama, men ƴetta men wallito famille makko haa on tigi liɗɗi hetto. Ka, ko moƴƴi ɓuri ɗum. Si goɗɗo fellaama, si tawi o maayaali maa goɗɗo tufaama, si tawi ko CNRD woni sabu mum, men ƴetta men wallito mo. Ko problème non. Si goɗɗo yaltinaama ka galle mum, kanko e ɓeynguure makko nden, fii mo wowli goonga, meɗe, o alaa ko yoɓa o naata. Min ƴetta ɗum, min wallitoo mo. Koko boni non. Ko ɗaa ko boni non. Ko wallitagol. Meɗen waawi non accude ɗon. Mais menen min organise ɗon fii wallitagol Guinéeɓe ɓen. Jacques Wumpa ko nde o yimmi ɗo, o yenni Alhaji Sellu, o yenni parti, o yenni yimɓe ɓen ko ɓe fop. Nde o yaltuno o tori ballal e saayiji. Na Alhaji Sellu naɓanno ɓe enveloppe, naɓanno mo enveloppe. On yeggitino ɗum no fuu. Ɓe daraade ɗo, ɓe inna ɗo, hannde kadi Mamadi Doumbouya, ko maa tun o wona candidat parce que himo gollude. Si tawi mo gollude no, est-ce que ɓe yimɓe yaltano la Guinée ɗo? Depuis Alpha Condé ari ko pouvoir, wono 10 o 11 ans makko ɗo fow, ɓe inni jamaa o yalti la Guinée, yehi aventure moƴƴa. Hakkunde mon e Allah, une année pet, année gooto pet, ko jamaa o yalti kon la Guinée. Est-ce que tan Mamadi Doumbouya ɗo, depuis 5 septembre 2021, haa hannde 2025 ɗo, 2024 ɗo, nde Nicaragua hawriti ɗo, ko combien de Guinéen yalti leydi ndi? Combien de Guinéen yalti leydi ndi? Lallotooɓe Asie politique ɓe France fof no anndaa. Fof ma ko enen woni troisième e nder, dans les cinq premiers, ko enen, ko ɗon tawaɗen, ko tawata hiɗen wullito tun, hiɗen doga tun, hiɗen fattinoyo. Ko enen dans les pays africains on fof, pays africains on fof, ko dans les cinq premiers, lanndagol Asie, France e Allemagne e Belgique, tawata ko enen woni troisième maa deuxième, hakkunde mon e Allah. Ko deuxième maa en troisième. Lanndagol fii Asie, fii fattinagol hinna ko mum welaa, hino piyeede, hino felleede, ko ka men woni deuxième. Pays men o Guinée ɓe wonɓe ɓen ɗo, ko kamɓe woni, ko ɓe won ko lanndoraade Asie ɗo fattinagol. Asie politique. Ɓen na leydi men ndi no waɗeede nii, no felleede, hino wareede. Ɓe yaha ɓe heɓa kaydi mum maɓɓe kun non. Ɓe immo, ɓe sutena kadi ɓen non. Ɓe lanndori fenaande e innde hoore ɓen no haa ɓe heɓa nin kaydiire maɓɓe ɗon. Ɓe immo non kadi, tawata ɓay ɓe alaa heɓude nanndi mbuuɗi, ɓe alaa jaɓude gollude, ɓe ƴetta kadi innde on non nden kadi ɓe inna hannde ka vive général Mamadou. Payle buy no fempi ɗo, no yaada, yiida, yaa tawa e Hajji Halimatu en ɗo. Ɓe tiiro dow fotooji, ɓe ngiya moori ngi, mi haalata innde ma giggoy ɗo. Ngin moori ngil. Ɓe yaha o yiida ɗo CNRD, o yiida ɗo Ousmane Gawane, ɓe tiiro dow fotooji, ɓe yewta ɓe secret ji. Na ɗum nde ñande ɗo général Dian Diallo immi ɗo yenni mo. Ɗi sifa ɓe yimɓe naafigiiɓe fof, goɗɗo no waawi waɗde confiance e ɓen. Ko ɓay mi yii ɗum, mi waawaa laaji tenude hoore am. C'est-à-dire que si miɗo yewtude on piiji goo on ton, ko tawata haray no metti fii, parce que ko goɗɗo inni reenoto hoore ɗi réseaux sociaux ji o. Haray no woodi toon yimɓe goo no toon, yimɓe ɓe Allah itti barke mum, yimɓe faaɗuɓe hoore. Sinaa ɗum, ko honɗum ɓuri welde wongol ko mum? Ko honɗum ɓuri welde wongol ka muuɗum? Il faut que le monde respecte l'Afrique. Il faut qu'on nous respecte. Nous avons dit, nous sommes pour le respect de la charte de la transition que vous nous avez imposée. On dit non, ces gens-là, ils sont contre nous. Il faut détruire leur réputation et leur honneur, leur dignité. Il faut les arrêter. Voilà le conflit. Nous avions été les premiers à soutenir le coup d'État. Parce que le discours qui a été décliné à l'occasion de la prise du pouvoir, on a dit qu'on va mettre fin au piétinement des droits et libertés des citoyens. On va mettre fin à l'instrumentalisation de la justice pour harceler les leaders politiques. Ils l'ont dit, Doumbouya l'a dit dans ce discours. Aujourd'hui, c'est un régime d'exception qui crée une juridiction d'exception pour harceler les leaders politiques et les acteurs de la société civile. Nous avons dit on n'est pas d'accord. On veut aller à des élections libres et transparentes, inclusives, pour donner au peuple de Guinée le droit à la liberté de choisir ses dirigeants. C'est ça qui est écrit dans la charte. C'est ça qu'il y a dans les constitutions. Ça, la démocratie. Vous vivez au Sénégal. Ici, tout le temps, les problèmes, il y a beaucoup de bruit, mais c'est le peuple qui choisit. Nous voulons qu'en Guinée, que le peuple choisisse. C'est eux qui savent. Chacun défend son programme, mène sa campagne. On dit, choisissez l'un de vos fils. On dit non, certains ne peuvent pas candidater. Ils sont ceci, ils sont là. Non seulement on ne veut pas respecter la parole donnée, le serment prêté devant tout le monde, et aujourd'hui, il y a une fièvre. C'est une folie qui s'empare de Guinée. Doumbouya, c'est l'homme providentiel. Doumbouya, c'est ceci. Doumbouya, cela. Il faut qu'il soit candidat. Il a prêté serment de ne pas l'être. Il a juré devant tout le monde de ne pas l'être. Si on ne respecte pas la parole aujourd'hui, c'est lorsqu'on sera élu qu'on va la respecter. Donc, il faut que vous sachiez pourquoi nous sommes en conflit. Parce que c'est très important. Il y a des gens qui vont aller là-bas soutenir ça aujourd'hui. Mais on se dira que c'est parce que Cellou n'est pas bon, Cellou n'est pas gentil, on ne peut pas. Non, on n'est pas réunis à l'UFDG pour Cellou seulement. On veut que notre pays soit un pays régi par les règles électorales. On veut participer à des élections transparentes. Si on les perd dans la transparence, on accepte parce que c'est ça la démocratie. Au Sénégal, vous êtes habitués à ce que le président sortant appelle le gagnant pour le féliciter. Ce fair-play, nous voulons qu'il le soit comme ça en Guinée. Mais donner au peuple la possibilité de choisir ses dirigeants. Il connaît ses enfants. Personne ne peut choisir ou exclure l'un. Donner au peuple la possibilité de choisir. Voilà pourquoi on se bat. Pas seulement pour que être président, c'est vrai que si on dit que c'est le peuple qui doit choisir, on veut que vous puissiez avoir le droit de choisir librement, dans la transparence, dans le fair-play, pour qu'il y ait la paix. Chacun va dans l'isoloir choisir celui qui lui paraît le plus apte à diriger le pays. Mais ça, c'est pas de la haine. Mais tous ceux qui défendent ça et qui sont susceptibles de gagner les élections grâce à votre confiance et celle de plus Guinéens, les Guinéens ont donné leur suffrage à plusieurs reprises. Ils sont devenus des ennemis. Il faut détruire leur honneur et leur dignité, leur réputation, les traiter comme des délinquants, comme des voleurs. C'est de ça qu'il s'agit. Nous n'avons commis aucun crime. On va sortir Air Guinée. On a venu, on a dit que je me suis emparé de la maison. Vous connaissez l'histoire, je ne reviens pas sur ça. Mais c'était une manière d'apprécier, simplement. Dadis Camara, Alpha Condé m'avaient dit de vérifier. Ils ont vérifié, ils ont dit tous que la maison, c'est ma propriété, de rester tranquille. Écoutez, parce que j'ai tenu à respecter toutes les règles et toutes les procédures d'acquisition d'un petit bâtiment de deux chambres, un petit bureau, quelques annexes. J'ai contracté le prêt à la banque, la Société Générale de Banque. L'accord de prêt existe. Ils ont payé, ils ont mis l'hypothèque. J'ai remboursé progressivement la banque. Lorsqu'Alpha a revérifié tout, il est allé vérifier toutes les pièces. Il a dit, je n'aime pas les règlements de compte, donc la maison, j'ai vérifié, tu es là-bas, tu peux, j'ai dit merci. Dadis, c'est la même chose. Si Alpha yaafike lan, alaa hari ka rewe. Ɓee ɗoo lanndaaki fus, ɓe lanndaaki kaydi. Ɓen yo mi yaltu. Min mi yahi, mi yalti, j'ai porté plainte. Tous les dossiers existent. Ɓe habbaaki, gouvernement on hollita, il y a une plainte, ɓe inni, ɓe ƴetti avocat, ɓe inni, bon, avocat ɓen inni, bon, il faut surseoir à l'instruction, haa même pour nous donner le temps de prendre connaissance du dossier. Les avocats de l'État écrivent au tribunal de suspendre le processus, haa ɓe heɓa, ɓe jannga, ɓe humpitoo fii dossier on. Bimbi nan ñande ɓe naɓi bulldozer e ɗuma. Ils ont tout raclé. La justice, haa jooni, la justice ne s'est pas prononcée. Alaa ka rewee. Ɓen na Tigi tigi. Ko tooñe ɓe jokkiri ɗen Alhaji Sellu. Ko ɗen, ko sabu ɗen tooñe joɗɗinta kadi Alhaji Sellu kadi ko jullere kadi. Ɗum sadaka alaa, sadaka ittetaake ɗo haa ronka ɓe ronka joore. Inchallahu, wallahi, Alhaji Sellu kadi miɗe felliti si ɓe laamoto Lagine kadi, si ɓe laamike kadi Lagine, ɗii ɗumannaaji ɗi ɓe waɗa ɗon fof kadi ɓe yottotaako ɗi kadi, ko ɓe gerata ɓe waɗay fin à l'instrumentalisation de la justice, hara naa waɗugol sifa ɓee ɗoo no ɓe yewtiri ni. Ko ɗum waɗi ɓe innay ɓiɗɗo gorko wonaa haala kan. Ɓiɗɗo gorko ko si a haali konngol, gollu golle ɗen, ko holli kon a waɗi huunde kaarire. Fof sikkuno ɗon Mamadi Doumbouya ko hulaynooɓe, ko hersaynooɓe, ko aadinɓe kelɗuɓe. Ɓay ɓe waɗi coup d'État en 5 septembre. Ɓe iwtiri ɓaawo Alhaji Sellu, ɓe hikkini Alhaji Sellu yeeso. Yo on négociant ɓe ara ɓe suspendaaɓe, parce que ari communauté internationale décidi ɓe suspendayno ɓe. Ɓe yehi ton, Alhaji Sellu yehi, hikkani ɓe yeeso, ɓe inni jooni ton suspendu kun paykun. Ɓe accu mo ɗon, Organiser élection ji ɗo jonnita laamu ngun duwaaɗo ɓe on. Mamadi o, ɓay o inni o ɓornata candidat. Ka? Alaji Sellu yehi ko Union Européenne. Ɓe inni wota ɓe suspendu petit on kun. Ɓe acci mo ɗon. Ɓe yehi ko Nations Unies. Ɓe yehi ka CEDEAO. Honɗun feƴƴi ɗon? Jamaanu inde ɓay men soutenno mo le 5 septembre, hannde ko menen woni waɗde o record. Way men ko ma men ɗum ano, parce que ɓe hollaali teddungal e konngol maɓɓe ɗin. Si goɗɗo fini, o hujjay, o jeenay. Hannde ɗe fuu ɗe suti ko won ko feƴƴude hannde ka birooji Conakry. Ko nder ton le kadi nouvelle ji ɗi woni kadi yaltude. Ko nder ton kadi ɗiɗi ɓe woni waɗde fof kadi ko nder ton kadi woni waɗde. Ko ɗum si Allah wi fuɗɗike wirtude tagaaɗo, o wirtay mo haa o yaltina mo yaasi. Ko ne bandiyaagal ni foutaise woni. O laamoto 26 ans. Wala Sékou Touré laami kon, o laamoto ɗum. Kanko Mamadi. O laamoto 24 ans ko Conté waɗi kon. Wawata. Sa yi o woni ɗo o 4 ans ɗo fof, 3 ans mo jooɗi ko hoore ɗum anna. Ko parce que mo anndi woni na ɗum ɗo ƴetteno ko o inno o organise élection joni ta laamu ngu duwaɓe ɓen. Sa yi noon ɓe waɗaɓe exclu ka parti ɗo, UFDG, ɓe yaltina nder ton ko on ɓe faala immingol yo aru o déstabilise parti on, ɓe faamaali hay hunde hunde. Fiyon mini ɓe faamaali parce que on ɓe woni imminde ɗo yo aru on ko waɗaɗo exclu non. Donc en nani hay ko wi kon, kanko on waɗaɗo on exclu o, si tawi Alaji Sellu jaɓaali artude ton, kanko mo waawi déplacade o yawta Alaji Sellu extérieur, o ɓe waɗa débat. Alaji Sellu jooɗoɗo e o, si Alaji Sellu jooɗodike ɗo, ko ɓuytugol valeur maɓɓe on. Alaji Sellu jooɗotaako e o hannde, hiɗon anndi déjà, hiɗon anndi, hiɗon felliti. O aadenjo mo yurmetaake. On waawi jooɗaade wano Alaji Sellu en. Ko tawata anna Allah fof hannde no suti Alaji Sellu, no suti moƴƴere maɓɓe, no suti wakkilaare maɓɓe nden. On waawi ko tawi ko heɓaa ko e ɗe balɗe, no waawi jooɗaade o inna jooni ɓe waɗa e débat. Débat on no ɓe waɗata. Mamadi Doumbouya, ɓe no waawi mooɓindirgol Guinéen fof, opposant ɓe fof, ɓe joƴƴina ɓe jooni, ɓe ina jooni ɓe joƴƴinde Alaji Sellu, Sekou, ɓeeɗa Sidiya Touré, ɓe fof maɓɓe, ɓe ina jooni ɓe wona taabal gootal, ɓe yewta jooni, ɓe faamondira, ɓe no waawi waɗde ɗum. Aadañi mo golliral justice. Justice o e laamu ngu duwa ka, kamɓe toon e ministre, ɓe duwa ka wonde huunde wota. Justice o no duwa wonangol Guinée on. Wona population, wonana population. Est-ce qu'on faami? Ara on daale laamu ngu. En fof meɗen en anndi galle ɗen ɗo, ɓay ɓe haali Alaji Sellu yaltu. Ɓay ɓe Alaji Sellu présenti dossier, hay ɓe ndaaraali fii ɗum anna. Avocat ɓe inni yo ɓe habbo, yo ɓe habbo ɓe ndaara. Fii dossier ji, si tawi ko laaɓuɗi, ma si tawi na laaɓuɗi, ɓe habbaaki weeti ɗum ɓe addi ton bulldozer e fusugol. Bala Samoura en fof hino ɓe ton ka. Na on aadenjo mo hersata ya on yiiro ɗon ton. Na Bala Samoura hino ɗon non bimbi. Mo ardi e militaire ɓe, na ɓe sakkino mo ɗon. Na ɓe sakkino ɗon galle ɗen haa ɓe lanni waɗde ko ɓe watta kon non. Galle hakkunde ma e Allah, yaltinoɗaa e galle ma. Guinée no jooɗi no suti ɗum ɗon. Moko baaɓe no jooɗi suti ɗum ɗon. Ɓe ɓe Labe kadi hiɓe jooɗi kadi Mamadi Doumbouya naɓa ton kadi, naɓa ton kadi délégation. Ko tawata ko ɗon Alaji Sellu heɓa. Ko ɗon ɓe janngi ado ɓe yaade Farana ma ɗum Conakry ma ɗum han. Ko ɗon ɓe janngi ɓe heɓa. Ko ɗon ɓe heɓa. Ko tawata ɓe sasinde ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe ara kadi ɓe jooɗo, ɓe jaɓa négocier sifa ɓen non. Mi yewta e huunde wootere fii onon ɓe sage ɓe Labe. A yawtuɗo ɗa on justice ɗon kadi. Donc, non. Après, ils ont inventé Air Guinée. Mi yewti fii ɗum haa. Kono ɓayre no fewndi, il faut que je vous répète. Guinée, il y a une loi qui dit que seul le ministre des Finances est compétent pour procéder aux privatisations. Ɓe inni yo Banque mondiale wallito ɓe, ɓe waɗa dossier, ɓe ndaara si ɓe heɓay goɗɗo. Depuis 91, avant, bien avant que je ne sois ministre, on a transformé Air Guinée en société pour ouvrir son capital à des investisseurs. Il y a personne qui s'est manifesté. Ils avaient vendu à l'époque, parce qu'il y avait trois Boeing, un 707, un 727, un 737. Ils ont commencé à vendre les avions. Ils ont vendu le 707 et le 727 au Nigeria. Ɓe inni accen ɗo gongal ko président on voyagera. Aɗon tuma voyager. Donc il est resté à Air Guinée que le 737 pour les voyages du président. Mais lorsque le président ne voyage pas, puisque ɓe fuɗɗoto Guinée, ɓe lannitotaako. Ils ont commencé la liquidation, ils n'ont pas achevé. Donc le personnel était là. Il y avait un Boeing pour les voyages du président et que Air Guinée continuait d'exploiter. Tawi ɗum ɗon tun yonata pour supporter les charges. Il y avait 450 personnes d'employés qui sont payés. L'entretien de l'avion, c'est le gouvernement qui paye. Le Fonds monétaire et la banque ont dit non, ça c'est fini. Il faut arrêter ça. Soit vous privatisez, soit vous liquidez. Même si vous voulez, vous pouvez laisser l'avion pour le président seulement. Mais tout le personnel, les agences qu'on a à Dakar, à Abidjan, à Accra et tout, on ne peut pas prendre ça, tout ça en charge. Donc, ɓe haaldi, ɓe privatisay. Mamadou Sylla haali, yeetike président noddi lan. Ah, ɗo yeeyude avion an on, min wona avion hombo, Air Guinée. Tawi feƴƴi conseil des ministres. Tout le monde était d'accord qu'il faut tenter de trouver un repreneur. Donc, la Banque mondiale avait envoyé un expert pour aider le ministère des Finances à préparer un dossier, parce que c'est le ministre des Finances qui est compétent pour faire les privatisations, pour vendre ce qui appartient à l'État. Parce que ça doit revenir au Trésor, et c'est lui qui est supposé être investisseur dans les capitaux des entreprises publiques. Il est le ministre en charge du portefeuille. Bon. Président dit, non, vous arrêtez tout, il faut vendre à Mamadou Sylla. Min, président Mamadou Sylla waawataa gérer compagnie ari. Mo jooɗi, men tato. O fidditiki koy. Min ni transport aérien on no satti. Ko Air Sénégal ji jelu waɗi. Ghana Airways, honto Air Zaïre woni, honto Air Afrique woni, honto Nigeria Airways woni. Min, il y a 4 ans ou 5 ans, je suis ministre des Transports, je connais la situation financière de toutes les entreprises. Ghana Airways, qui n'est pas encore fermée, a une dette de 150 millions de dollars. Alhaji Sellu no maîtrise dossier ji la Guinée. Mo maîtrise no wonirno, mo andi fii. C'est-à-dire que si mi yi'i wono lanɗo wona ɓee ɗoo, haa tawata ɓe laamaaki haa jooni. Ko tawata woni yimɓe ɓen naa yimɓe kelɗuɓe. Fii honno naa yimɓe kelɗuɓe? A yimɓe bonɓe ko lanɗo bonɗo ɓe heɓata. Ɗun ɗoo non no change ɗo seeɗa. Fii honno, si a ndaari ka Guinée jooni no satti fii haa feƴƴiti kero. A yi'ay ɗoo jooni commentaire goɗɗo, o inna Dieu est unique. Goɗɗo ara yalta de to inna c'est faux, c'est pas vrai. Wallahi, Guinéenjo tun yiyata ino waɗi ɗun non. Ko Guinéenjo tun tawata ma yiɗa ma piiji goo on ton, tawata himo waawa ma wallude. O wona sabu fii wata heɓu. Ko Guinéenjo tun waawi waɗde ɗun non. Ko Guinéenjo tun kadi yiyata ɗo ƴetta laɓi, naada e ɗimmoojo mun ɗo, terre à terre kadi. Tawata ko ñalorma ten si e ɓe sukaaɓe men ɓe on ɗon yiide no seppa e ɗi DG fof argo naatugo Europe ɗo. Billahi ko Guinéenjo tun yiyata no waɗa ɗun non. Seede mun jiɗi fof mi adday mi holla. Sa yi mi alaa yewde fii ɓe soldaaɓe, ko parce que miɗa anndi problème non, mi alaa naatude e ɗun non. Mi concentré trop e golle an ne. Si naa ɗun, o billahi si mi holli on piiji sukaaɓe Guinéen ɓe Maamu, maa ɓe Pita, maa ɓe Labe, maa ɓe Koyi, ko ɓe won kon hollude ɓe sukaaɓe banndiraaɓe men rewɓe, ɓe banndiraaɓe men worɓe, ko hoore ɗi laawi ɗo. Tawi no hersini haa feƴƴiti kero. Ko ɗun wonta enen duwa ka en yahaali taw hay e nokku e muɗum. Ko enen duwa himma goo darto. Mi yewtuduno e Nigérienɓe, Nigérienɓe ɓe, ɓe Niger, Fulɓe Niger. Ɓe inni lan hare ko Pullo Fuuta welunoo addude e laamu ɓuri honno. Lagine ko Pullo Fuuta duwanoo laamaade taw e hoore leƴƴi ɗin fof Lagine. Hannde, hannde enen haa e jooni ɗen ronki. Accusation ji fenaandeeji tun ɓe yaltinanay. Sa enen memmini wo ɓe yaltinanay nu problème ɗi ko hirnoɗe, continue ɗun non. Ɗi recensement ɗi ɗon no yiɗi, min mi tawata fii yo jama o yaw recense o ɗin taw. Ɗun ko goo, mi yewtay ɗun ɗo encore une fois. Recensement ji ɗiɗi ɗi ɓe ƴetti décret fii mun ɗo yo jama o yaw à partir de le 15 o recensement ji ɗi yo yaw. Min mi tawta ɗun non. Parce que ɓee ɗoo wonaa en respectuɓe parti politique njanɗi wi'ude ɗun fof hannde kadi en respecta CNRD, wata en respectuɓe. Wata en respectu konnguɗi maɓɓe ɗin. Ɓe na teddinteeɓe ɗin, na duwaaɓe teddineede ɗin. Yehen wata en recense e maɓɓe few. Gomtinen golle meɗen, wata en recense, wata en yaw ko ɓe wontiri. Si ɓe noddii en, wata en nooto. Ko inne ɗen ɓe, yo ɓe immo ko laamu, ɓe jonnita laamu ngun civil ɓe ɓen. Donc, ko ɗun. Woni Alaji Sellu, wona Alaji Sellu, yo ɓe organise élection, yo ɓe jonnita laamu ngun duwa ɗon. Ko illanɗe men ko ɓe yilto, ɓe arda e laawol ngo ɓe wi'no ngon. Voilà. La junte doit retourner à l'ordre constitutionnel. Donc, c'est ça qu'on vous demande. Soyez prudent. Mamadi, tu dois te... Réveille-toi, Mamadi. Réveille-toi, Mamadi. D'ici qu'il soit trop tard pour toi, Mamadi. Transport aérien on no satti. Sénégal ɗo, ɓe créé Air Sénégal, ɓe liquida, ɓe waɗa Air Sénégal goo, ɓe waɗa Air Sénégal avec les Marocains, ɓe waɗa Air Sénégal kamɓe tun. Mais c'est difficile de rentabiliser une compagnie aérienne. Parce que même Air Sénégal qui est là a des difficultés énormes. Ɓe waɗi Air Ivoire, Air Ivoire, après ɓe itti ɗum, ɓe arti Air Côte d'Ivoire. Toujours après, ça finit par la faillite. C'est pas facile. Donc, woni no kanko jooni ko o ɗo ɗiya yeeyaama ka yaasi, ɗo Guinéenjo no faalaa ƴettude ko Mamadou Sylla. Ma en Mamadou Sylla, hari men welda on, o fillitike vidéo no ɗo goy, on peut vous la distribuer. Hari men innindirta hay. Mais ça, c'est un, woni mi yiɗaa mo. Devant président Conté, mini non. Mini président ɗon anndi de lan piiji ɗiɗi. Ɗon waawi innde miɗo boni ɲaa, kono miɗo teddini ɓeynguure mon nden e yiɓɓe mon ɓen. Mamadou Sylla, miɗo anndi ko giɗo mon, wonaa giɗo an, kono fii ko woni giɗo mon, ko miɗo teddiniri mo ɗum. Woni awa, vous arrêtez tout, min e président wonaa mi woni chargé de privatisation. Ko ministre de finance, awa yeeto mo. Wata sabotu non. On mooɗon, min mi sabotata décision ji mon ɗin. So min ni e waɗe, ko ɗum watte, ko onon laami. Kono ko ministre jooɗa waɗata. Ɓayri ɓe inni ɗon tuma ɓe waɗa, Conté waɗde waɗa, ministre de finance on mi noddi mo, min ido e président on faamondiro nani. O yiɗi, o inni président inni ɓe ko yeeya Mamadou Sylla ɗeya ɗiɗi, kaka à l'étranger yeeya. O inni o créé compagnie, jonne mo avion. Ini ok. Ɓayri noon no waɗa mi sabotay. Ɓe waɗi commission de chargé de l'application. Ɓe waɗi yimɓe ton, wano yimɓe njeego. Ɓe waɗaali un seul cadre de transport. Hari j'étais ministre des transports. Ni à l'aviation civile, ni à le cabinet. Wo wata, ɓe négocie ton fii wata mi sabotu. Ɓay no annda wo mi yiɗaa Mamadou Sylla. Donc, Allah tun waɗi quoi. Parce que normalement, ils prennent un représentant du ministère technique. Parce que la tutelle est assurée par le ministère des Transports. Mais c'est le ministre des Finances qui est responsable et propriétaire pour le compte de l'État des entreprises. Donc, ɓe waɗi fof, gooto e amen tawaaka. Ɓe waɗi liquidation, ɓe waɗi plan social, ɓe yoɓi yimɓe ɓen, parce que il a dit qu'il reprend pas les travailleurs, ɓe waɗi ɗum fof. Ɓe fotti e prix, ɓe négocie, hay e gooto ka ministère an tawaaka. Bon, kaydiiji ɗi no woodi, parce qu'il y a eu des actes pour créer la commission chargée. Il y a le décret du président de la République. Kamɓe moƴƴini décret, naɓi Conté signe. Kamɓe waɗi commission, ɓe exécutif fof. Jooni non, ɓen ɗon fof no ɗon, wo ko min yeeyi avion on. Wo ko min yeeyi avion on, hendi mbuɗɗi ñaami. En plus, je ne suis pas le trésor, je n'ai jamais machin, mais Mamadou Sylla quand même, ɗum hannde men fotta, o haali, o haalitike Sellu annda, Sellu salino. Parce que ko e dow makko mi haali. Mais min sonki am inni sa ƴetti mbuɗi ma okki e compagnie, a perda e mbuɗɗin Guinée, perda Air Guinée. Dans 2 ans haray fi Air Guinée altaake, miɗo anndi honno sattiri. Bon, o fillitike ɗum fof. Wonnooɗo ministre de la justice on on tuma, Salif Sylla, il était restant ici. O haali wonaa Sellu dey. J'étais au gouvernement, ministre de la justice, on kadi audio mum on no woodi. Wonaa seede manki, wonaa goonga on ɓe humpa. Ko ɓe bonnen honneur Sellu on e réputation on. Parce que ko mi golli konno ɗon goy. Ko sago maɓɓe ɓe ittayno. Ɗarte e ponji, l'autoroute là avec les échangeurs, le pont sur la Fatala, la route Kouroussa, Kankankouré, Malé, la route Séré 12 de Koré, Lola. Fof no ɗon. Hiɓe anndi kadi. Donc, wonaa wata an gona ko ɗaɓɓugol fewndo ɗo, hiɓe waɗi ko UFDG, doole ko confiance mo on addi kon Guinée e ka yaasi, e hoolaare ka yaasi, ko nden ɓe faalaa bonnude e confiance hulɓina yimɓe ɓen. Fii ɓe na, en tout cas, oɗo yo nganndu o tawetaake ko wonaa ɗo nanngeede. Vous comprenez? Parce que hiɗon anndi, grâce à votre confiance et la confiance des Guinéens, s'il y a élection aujourd'hui, il n'y a pas de deuxième tour. Ils le savent. Laamu ko ɓe jogii kon, Guinéen ɓen okki lan ɗum laabi buy, au moins deux fois. Hiɓe anndi hannde kadi si Guinéen ɓen lannditaake, lannditaama, ko hombo suɓi ɗon e ɓiɓɓe mon ɓen, y a pas de problème. Ko ɗum ɗon haanni ɓe. Alors, ɓe, il faut nécessairement détruire Cellou et l'UFDG. Parce que c'est Cellou et l'UFDG qui a la force. Parce que nous ne sommes pas d'accord avec les pratiques qui sont en train d'être menées là-bas. On ne peut pas aller prendre les gens, les faire disparaître. C'est pas normal. On ne peut pas tuer 66 personnes sans aucune enquête, sans aucune justice. On ne peut pas fermer les radios qui critiquent. Arrêter tous les hommes qui critiquent, les kidnapper. On a dit que ça, c'est pas une bonne chose pour le pays. Mais on n'a rien fait. On a donné la preuve de notre attachement à la paix. On a gagné des élections, on a réuni les preuves de notre victoire. Les institutions, la CENI, la Cour suprême, a dit qu'on n'a pas gagné. Tout le monde sait que c'était faux. On ne pouvait pas perdre 2010. Mais on a décidé, pour les raisons que vous connaissez, de ne pas donner le pouvoir à Cellou. Donc nous sommes attachés à la paix, mais au respect des règles, au respect de la parole donnée, au respect des serments et à l'égalité des droits et des chances à tous les fils du pays. Parce qu'il y a beaucoup de discrimination, vous le savez. Il y a des choses qu'il n'est pas décent de dénoncer, mais on le sait. On veut que ça change. La Guinée peut être unie. Le tribalisme est artificiellement entretenu. Les Guinéens peuvent vivre ensemble, pour qu'il y ait, surtout s'il y a un bon leadership. Si vous vous donnez l'exemple, vous êtes président, hiɗon hula Allah, vous donnez l'exemple, fonnugol yimɓe ɓen ka sariya e ko hawata kon. Vous garantissez, comme je l'ai dit, fow daɗa, danda, tedda, fannama on tigi bonna. A lanndataako si ko Soso, si ko Maninka, si o Pullo. C'est toujours, ça vient de l'État et c'est entretenu par l'État, les discriminations. On a peur de ceci, on a fait cela. Nous sommes en train, nous avons décidé de dénoncer ça. Alors, lorsqu'on ne peut pas mener ce combat, est devenu difficile à l'intérieur. Parce que lorsque tu dénonces le pouvoir, lorsqu'il viole la loi, lorsqu'il viole sa parole, lorsqu'il viole la charte de la transition, on te fait disparaître, on t'arrête, on te juge, ou on te tue. Lorsque tu fais manifester, on te tue. Woɓɓe huli, woɓɓe, certains veulent aller à la soupe. Il y a des gens qui ont peur. Il y a des gens qui disent, bon, il y a beaucoup d'argent avec ces gens-là, je vais m'occuper de mon problème et laisser les questions de l'État et de la politique. S'ils font ça, il faut qu'ils justifient. Cellou wondotaako. Mais c'est pas pour moi qu'on se bat. On se bat pour la Guinée. Si vous voulez que Cellou soit candidat et que les gens votent, si Cellou gagne, on veut qu'il exerce le Ko ɗum ɓe inni wo, ɓe wo hari mi jokka intérêt am personnel. An haalno kan haala ma ɗon, mi réponda ma tum seeɗa. Wi, o yi wo hari mi jokka intérêt am personnel, wo mi acca e difandugol Alhaji Cellou, wo ɓen laamataako abadan. Min ni astagfirullah. Na woni Allah na annabiijo, anndaa ko wirni hannde, mi anndaa ko wirni janngo. Kono ɓee ɓe wonɗo yiɗi ɗo, miɗe anndi Alhaji Cellou laamoto ɗo, kono ɓee ɗo ɓe mi yi'i ɗo, ɓee ɓe mi yi'i ɗo, ɓe neeɓataa ko laamu, wallahi billahi ɓe neeɓataa ko laamu. Ɓe immoto, ɓe waɗete coup d'État kadi, ɓe immo si ɓe jaɓaali waɗirde no Guinée non, si ɓe jaɓaali nantondireede ko billahi no ɓe ittirno Alpha Condé ko non ɓe ittirte. Ɓe ni non, jokku siɗɗo ma on Ceerno, on Ceernoojo fuyanteejo, ɓe fempi ɗo ɓe suudu, ko kanko on conseil président Mamadi Doumbouya on ɗo. Ko ɗum ɓe ɓokki la Guinée. Sina sokkagol jawle yimɓe ɓen tun yaltina mbuuɗi ɗi naɓa ɗi extérieur sooda ton cuuɗi. Hannde no fanɗi ministre jo wonɗo golle ko gouvernement ɗo mo alaa suudu Europe. No fanɗi ministre jo wonɗo ko gouvernement ɗo mo alaa suudu Amérique. Ko ɗum ɓay Donald Trump ari ɗo inni hannde kadi kala ministre jo naɓuɗo ɓiɗɗo mum Amérique janngugol ton, ko tawata waawi mo ɓe tortirde ɓiɓɓe ɓe ka pays ton, ɓiɓɓe maɓɓe ɓe no ga, ɓe soodi ga cuuɗi, ɓe confisca cuuɗi ɗin, ɓe natta ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ɓay on décret waɗaama, yimɓe feetinkiniru ɗo fof ka. Ɓe jooni ɓe soodira innde woɓɓe, ɓe jonna ɓen ton mbuuɗi ɓen no sooda innde maɓɓe. Ko honno e piiji ni? Si mi ndaari intérêt am personnel, ɓe jonni lan ɗon mbuuɗi. An, miɗa anndi, miɗa acci ɗimmooɓe, la Guinée, Guinée ɓe no heewi to Fuuta Jallo hannde yeey, sina Allah e Mariam Touré, a heɓataa ɗo ndiyam. Hooti Guinée ndaare, Mariam Touré ko woni ko wallitaade jamaa on. Fof no anndi ɗum non. Ɓe yaha kadi ɓe sabota on debbo ɗon kadi. Ko fii honno e piiji non? Accite jamaa o waɗa golle maɓɓe ɗen. O won mo wonɗo yiɗi ɗo, ko no ɓokkane, wo mo moƴƴinde laayi, wo ɓe addi yisinke oto. Fii ɗen oto yaccitanooma haaleede. Fii ɗen oto yaccitanooma haaleede. Ka ɗum wowlude ɗum. Mi ndaarataa intérêt am personnel, wata gooto habbora lan ɗum, miɗo janfi Alhaji Cellou. Wata gooto habbora lan ɗum. Mi janfotaako, miɗo, je suis derrière Alhaji Cellou. Hay so laamaaki, je suis derrière Alhaji Cellou. Kala mo feƴƴini kadi ɓenni ko oɗo jokke oɗo kadi, ko on mi jokkata. Ɓe no feetinkino ɗo, ɓe anndaa fii politique hannde. Mamadi Doumbouya, hay ɓe yaha lycée, ko tawata ko collège ɓe hatti, si ɓe ɗumanni ɗo. Asaynoɓe dama e hotti Guinée, fof no anndi Mamadi Doumbouya. Ado yaade waɗugol formation makko. Donc, mi alaa ɗuuɗingo yewtere nden. Encore une fois, Jokkee goonga, jokkee wontude ɗo e goonga. Si ɗum non waɗi, leydi men ndi ñiiɓay, ko ndi waɗay tranquille. Golleeji ɗi yaltay. Fof nani ɗe beppaaleeje maɓɓe ɗo woni wiide Simandu, Simandu. En yii ko ɓe won kon haalde fii 35 kilomètres ka 36 kilomètres. Ɓe lanni fuyanta, ɓe ko dambuɗe ɗe ɓe uddi, ɓe sikkirnoo ɗe fof ɓe heɓiray mbuuɗi. Ɗe fof dambuɗe fermanike ɓe. Hannde no wontani ɓe panique. Hannde no wontani Mamadi Doumbouya panique moolanaaɗo. Donc, encore une fois, wattane hila moƴƴa. Nini bateau makko mo goo heewi. Ñande bateau makko on lanni ƴettude nombre ko ngal duwa ko ƴettude wonde ñande ngal buuse, ngal yooloyo, ɓe yoolito e yaaduɓe ɓen fof. Donc, haray non, mi conseille no kuma petit on, won ko yiyata ɗo feetinkeɗaa ɗe balle ɗo, ko waɗi hoore makko Mamadi Doumbouya ko ben makko, alaa problème, en ko fen. Pouvoir. S'il ne gagne pas, il va féliciter le vainqueur si c'est transparent. Le combat que nous menons, nous voulons qu'il y ait la justice. Ce n'est pas ça, maintenant, à l'heure qu'il est, ce n'est pas pour que Cellou soit nécessairement président. Vous avez confiance, vous savez que si je suis président, il y aura la justice. Il y aura l'égalité des droits et des chances. Il y aura la sécurité pour tous. Il y aura du travail pour les jeunes. Il y aura vraiment le partage équitable des richesses et de ce que l'État dispose. Vous le savez. Mais vous, vous avez choisi Cellou, les Guinéens ont choisi Cellou pour ça. Pas parce qu'il est peul, pas parce qu'il est ceci, mais parce qu'ils savent que je suis capable de répondre à vos attentes. Les gens, beaucoup d'entre vous ici ne seront pas préfets, vous ne serez pas gouverneur, vous ne serez pas ministre, vous n'aurez pas besoin de marché public. Vous voulez que votre pays soit un pays juste, où l'égalité des droits et des chances est garantie entre les citoyens du pays. E Allah hawti leydi ndin, hara ɓe fof ɓe fota e ko hawta kon. Hiɓe fota kara ñaawoore. Hiɓe daɗi, hiɓe dandi, ɓe teddi fanna ma on tigi bonna. Mais ko ɗum wondi en. Non. Alors, maintenant, il faut qu'on dise que Cellou, il faut détruire cette confiance entre vous et moi. Il faut le présenter. Non, non, o wujju suudu. Kanko hendi mbuɗɗi yeeyi Air Guinée. Sina ɗum hannde harayno ɗen mari compagnie. Tout ça. Maintenant, il y a des gens qui étaient dans la lutte qui sont fatigués. L'opposition en Guinée, c'est difficile, il y a des risques, c'est vrai. Mais il faut qu'ils justifient parce que vous leur avez donné leur confiance. Ɓen non ko Cellou woni wontotaako. Mais c'est pas pour Cellou. Si ko Cellou tun wontotaake, wonaa Doumbouya ɓe tawtayno. Ɓe yahayno ko parti goo ka BL, ɓe na wakkilo ɗe. Bon, écoutez, je ne veux pas m'attarder sur ça. Ko en ɓeydu wakkilande ka kene ka kundu. Ko fii goonga on wonɗe yanganaade. Fii yo leydi men ndin wonu leydi ka mo bonna wula. C'est pas aussi compliqué. Si nous sommes au pouvoir, nous le faisons et nous voulons le pouvoir pour le faire. Parce que ko ɗum ɗon himmangol, wonugol sabu haa ɗum ɗon waɗa. Yimɓe accee warireede nii. Acca liɓaneede, waraneede, wikkeede, hersinee hoore fenaande. Fii hiɓe e parti goo, maa fii hiɓe e leñol goo. Nous ne voulons pas ça. Alors ça, lorsque tu veux ça, on considère que tu es l'ennemi à abattre. Il faut détruire l'UFDG et Cellou. Parce que l'UFDG, c'est un peu Cellou, parce que la confiance des citoyens guinéens est aussi assise sur le leadership aussi de Cellou. Mais nous sommes des fair-play. Nous voulons qu'il y ait la démocratie. Qu'on dise, bon, que les Guinéens choisissent et qu'ils puissent s'exprimer, critiquer, que la presse soit libre et indépendante. Parce que si lanɗo on critiquataake, o ɓurta e bewde, o bonna hara o anndaa. La presse aide les chefs honnêtes qui lisent et écoutent. C'est pas pour rien on dit à l'état de droit, il faut une presse libre. Yo fow fotu ka fendaade. Si vous recrutez dans l'armée, l'accès au recrutement dans l'administration, dans l'armée, ça se fasse de base objective. Hara wonaa waɗugol mascarade ko ɓe watta. On appelle les gens, les jeunes. On dit, bon, vous avez 100 mètres, vous courez. Il y a une épreuve écrite. Vous choisissez, ça tombe. Vous allez à Mali, vous dites, je vais recruter. Bon, Mali, c'est 2-3% de la population, on veut recruter 1000. Bon, on va choisir à Mali ici 1000. Mais on ne vient pas avec les gens qu'on recrute, comme ça arrive souvent. On fait les tests, on ne regarde pas les résultats, on est venu déjà avec ceux qu'on recrute. Soit sous l'effet de la corruption, soit l'effet du tribalisme. On informe les gens, on dit on veut avoir niveau, disons, septième année. Nous, lorsqu'on était au collège, on venait recruter à collège et même à l'université. Les Yaya Sow étaient, on était ensemble. À l'université, ils étaient devant nous, mais on est venu les recruter à l'université. Il n'y avait pas de discrimination comme celle qu'on a connue. Donc, tout ça, ça fait partie de notre combat. Si vous recrutez des gens sur la base, d'abord, les preuves physiques, vous courez. Mais même si vous prenez les gens, vous prenez, vous allez à Mali, si Balaki, les représentants sont plus nombreux, qu'est-ce que vous pouvez? Course on, si ko goonga waɗa. Vous avez besoin de gens pour se battre pour le pays. Mais si vous venez avec les gens, ils sont là, ils attendent. On fait le test, après vous rentrez, vous donnez une liste. C'est pas ça. On veut que les choses se passent normalement. Maintenant, nous sommes combattus, vous le savez, par tous les moyens. Le dénigrement, les accusations gratuites. Je vous ai expliqué le cas de Ergin. Je vous ai expliqué le cas de la maison. La justice est complètement caporalisée par le pouvoir. C'est une juridiction d'exception créée par un pouvoir d'exception pour harceler et liquider les leaders politiques et les acteurs politiques gênants. Il n'y a pas. Donc, nous sommes contre ça. On n'est pas contre ceux qui ont pris le pouvoir, on les a au contraire soutenus longtemps, mais nous sommes contre leur pratique actuelle. Parce que c'est contraire à la charte de la transition qu'eux-mêmes ils ont élaborée. Parce qu'ils sont vraiment bien encadrés, les libertés publiques, les droits humains et tout. Et ils disent, bon, la crédibilité, et ça a accru la confiance et le soutien, y compris de l'UFDG, lorsque dit, nous allons organiser des élections et choisir celui que le peuple aura choisi. Nous, comme on est au pouvoir, on ne participera pas, personne d'entre nous. On a salué. Maintenant, il faut revenir sur ça, même si on a juré. On dit non, c'est pas bon. Il faut respecter la charte. Vous devenez l'ennemi à abattre par tous les moyens. Par la prison, la disparition forcée et les dénigrements, le harcèlement judiciaire, les poursuites fantaisistes. On vous colle des choses qui ne font pas. Il faut que vous compreniez. Et vous comprenez que si les hommes, il y a ce qu'on appelle l'instinct de conservation. Les peuples peuvent arrêter de lutter. Mais aller soutenir ça, ça c'est autre chose. On peut dire que moi, si on parle, on arrête, moi je parle plus. On peut comprendre. Mais aller dire, bon, moi je soutiens ça, je soutiens qu'on ne respecte pas la parole, je soutiens qu'il n'y a pas ceci, il y a cela, ça c'est pas bon. Mais on peut se fatiguer et dire, bon, ici, si tu n'es pas avec eux, tu gagnes rien, ou tu risques la prison. Ça peut se comprendre. Mais il y a un Tambo Dembe, ko ɓee ɗoo jogii goonga. Hara a anndi tigi tigi on, hiɗa anndi. No sarti quoi. Donc, haray ko en ɓeydu wakkilaade. Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓeyden toraade mo, ɓeyden kadi wakkilaade, en humpondiray no muraadu woniri évoluirde ni. Moi, je n'ai peur de rien. Vous m'avez tout donné. Tout donné. Aujourd'hui, même si je meurs, j'ai tout eu grâce à vous. Parce que ko mi heɓi kon fow, c'est la confiance des Guinéens. Mi waawata, je peux pas trahir, ko mi heɓi, mi heɓi teddungal buy, mais teddungal ko mi heɓi kon, c'est grâce à votre confiance. Si on a dit Cellou est précis ici, il est là, il a vu, rencontré tel, c'est parce qu'on sait ce que je représente. C'est grâce à votre confiance. Wanaa ŋari an kin, wanaa ɗemngal an ngal, wanaa conci an ɗin, ko ɓe anndi miɗo hoolaa. Donc, je vous remercie encore une fois. Il faut être unis, assurer la cohésion, pour que Nous qui sommes ensemble dans cette épreuve difficile. Alaji Sane, ɓe maaki, en foolay. En foolay. Nde satti wo hoyay. Si Alla hoynii, goɗɗo waawataa ko lutti kon fow. Ko e fenaande ɓe woni. Hiɗon anndi, wonaa e goonga. Wonaa ko Alla yiɗi yarli. Notre religion, nos religions, ko inni ko yo a teddin goonga, haalu goonga. Wala yaasi, s'il le faut. Ko e ɗon wonɗen. Ɗen walde ka yaasi, kono en tabiti haalugol goonga. Bon, welataa nannguɓe jogiiɓe fenaande, wonɓe huutorde fenaande. C'est vrai, mais nous sommes en accord avec notre conscience, nous sommes en accord avec Dieu. Donc, je vous remercie encore très sincèrement. Je félicite le bureau fédéral. Je félicite naturellement les sections parce qu'elles ont été aussi renouvelées récemment, les organismes parallèles des femmes, les anciens comme les nouveaux. Vous avez parlé de El Hadj Karamoko Sidi, bien sûr, il y a d'autres auxquels je pense, bien entendu, Diawo Sarakali, Aladji Karaya et beaucoup d'autres qui nous ont quittés, mais qui étaient aussi dévoués. Mais notre lutte va aboutir. Ça me gêne lorsque de voir un militant engagé, faalanooɗo yo leydi ndin feewu, hara ko Sellu woni sabu. Tawa Allah waɗa ko saati, haray no yurmammi, parce que miɗo annduno haa ka ɓe yiɗi ɗon. Donc, je vous remercie encore une fois. On est à notre disposition, mais Dieu va nous aider, soyez convaincus. Faut pas trembler, votre président est propre. J'ai dit et répété à plusieurs fois. Yeru ko mi laami, ko mi jiiɓaano hoore. So yii ɓe ɗaɓɓiti ko fenaande, ko fii hari goonga alaa. Voilà. Merci beaucoup et bon Ramadan et bonne fête à tout le monde. Merci. Franchement, mi weltanike Alhaji Sellu haa feƴƴiti kero yewtere maɓɓe nden, e welii lan moƴƴa moƴƴa non. Haray non hiɓe hiwra moƴƴa moƴƴa, kamɓe kadi haray yo Allah okku ɓe duuɓi e cellal. E ko ɓe ko Ahmad Tidiane Oumar Sow. Tu me suis depuis Dakar. Ok, merci beaucoup, frère. Oɗa kadi Yakuba, Espagnol. Ok, merci beaucoup. Leluma Thiage Jol Suleiman. Merci beaucoup. Billo Bari, merci beaucoup. Alhaji Ousmane, on fof merci, e ko tawɗon kon waawi.